Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi puasa, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz Faisal, beko terakhir beko. Ada pertanyaan dari Buya untuk ibu-ibu yang dapat mau Quran. Yang dapat beko Buya mau Al-Quran. Kan selama aku ibu bertanya Lambona. Ini nan belum mana nyokol. Terakhir sudah tanya jawab. Qurannya barati Bu ya, ada arti ya. Bisa dibaca-baca. Awak tambah ilmu awak. Merah ketiga-tiga. Ada ngan beko ceramah tentang puasa beko. Beko mau tanya beko. Kalau dapat sekali nak boleh bertanya menjawab kedua kali. Tak bisa dibagi ke yang lain. Beko ini udah dapat ketiga beko. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, puasa Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Ini 3 ayat itu masalah puasa ya kan. Artinya, wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Sebagaimana puasa ini juga diwajibkan atas orang-orang sebelummu. Semoga kamu bertakwa. Puasa itu apa? Menahan. Kalau dalam segi lughat atau segi bahasanya, menahan dari segala apapun. Menahan dari amarah. Menahan dari berang. Kabar rencana kalau pulang di palak beko duduk di lapo beko mengecek mesti ketik dia pajar beko. Kuang sana mati. Ditahan tak puasa. Tak puasa orang itu. Atau umpamanya hal-hal lain yang bersifat ria atau sum'ah kita tahan. Kamu pegangan anak banyaklah pegangan main. Pak pegangan, buat tahan. Itu puasa juga namanya. Tapi dalam syar'i, puasa adalah al-imsaku min jami'il muftirat min tulu'il fajar ila ghurubis syamsi. Menahan dari segala yang membatalkan. Mulai dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Itu puasa. Doang dulu ya puasa terakhir sampai sampai masak gulai bantai. Hari ini ke-30 sampai masak gulai bantai puasa jam 10 makan ini. Itu nak boleh tu. Bid'ah tu. Tak boleh dah ya. Tak boleh dah. Ada sampai masak gulai bantai ke Cik Nabi dah. Sampai terbenam matahari, sampai hilang benang hitam, sampai hilang benang putih dengan benang hitam. Itu
Dalam ibadah kita berpuasa yang paling pertama yang harus kita ketahui berniat di malam hari. Berniat di malam hari, iko orang tua dulu, mau nenekmu dulu, aco tu lah baca ni real, kau nak sapa suruh, aco tu. Nawaitu sawma ghadin an adai faradi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Itu kita lafazkan sunnah hukumnya. Sunnah hukum dilafazkan. Dan wajib tu mah di hati. Apa tu? Ambo besok puasa ya Allah. Lah tu. Paso Minang, bahasa Indonesia, Inggris. Macam hantu belau bahasa macam. Paso Minang, bahasa Mandeli. Ya Allah. Au cogot paso au. Boleh. Allah ngerti bahasa Mandailing. Ngertinya lah gue bahasa itu. Allamahul bayan. Al-bayan di situ bahasa. Ngerti Allah bahasa Minang. Bahasa Minang di mana paling kolot seminang atau panjang itu ya? Kenapa saya? Atau panjang lah maju gini, lah masuk listrik, lah jalan lah. Luar biasa, apa nama gitu? Yang macam-macam atau panjang. Itu. Hilang sampai di mana tadi? Bahasa. Apapun doanya, apapun doa kita untuk puasa besok itu boleh. Bahasa Inggris apa bisa? Nak tahu dah ya? Ambo besok puasa ya Allah Ramadan gua. Bila mulai itu asal malam lagi. Lah sudah buka baca ni puasa besok. Boleh. Beko lupa beko. Sudah buku lepas sindau, sudah malah ni ay. Ada malah sindau. Iko lepas soban, kecewa apa tu? Lebay. Sindau kau nikmat Allah bu. Kalau kanyang nak sindau apa leh? Kau ya. Alhamdulillah nikmat tu sindau tu. Cuma nak dapat sindau hilang akal tu. Hilang akal sampai dah doa hilang akal. Ya Allah sindau ya Allah. Tunggiang oh sindau. Alhamdulillah. Datang sindau ciek je nikmat Allah. Nak terbayar kita dah. Jangan awak banggakan ibadah awak ya. Oh ambo tadi malam tahajud tarawih. Walaupun tarawih bana kita tadi malam ya. Tahajud tet. Tai ketek tu. Tetap tu hujan banai mau song-song kena hujan tu entah tetap contoh lah kambo ya astagfirullah tolong ujub tu orang nak ujub dari umat wajib Nabi tabang ibadah itu seperti debu di atas tunggu nol ibadah kita dikalikan kalau elok awak dikali 10. Kalau nak dikali 0. Kalau awak bersedekah kali 10. Awak sumayang kali 10. Tapi kalau tidak karena Allah dikali 0. 10 mana aku kali 0 berapa sih? Salat tarawih tu luar biasa tu, salat tahajud tu luar biasa tu. Luar biasa bu ya. Kalau ada hajat-hajat, tahajud itulah yang akan membelahkan, yang akan memberikan solusi. Tahajud tu. Tapi kalau beko sudah tahajud malam, kerja capek pelantar. Tahajud tadi malam pihak. Ditanya orang dulu, ambo ndak, ambo kak dingin, ambo tetap tahu itu. Campak selimut katanya. Terang nggak di kau bicara sama ustaz kita. Contoh yang kambo kok. Astagfirullah. Kali 0 tuh. Hasilnya 0. Itu teh besok kok di hari akhirat. Orang tu sama datang juga kamu saji.
Tapi nyoba goni-goni palo di bawah. Awak hanya segresek cieknya. Itu pengaruh dulu itu. Itulah kuah ini bawah dada sampai. Karena hati. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi pertama niat itu batih salam malam sampai sabang fajar. Kalau lupa niat tidak sah puasa. Tidak sah puasa. Kata Nabi, la siyama liman lam yubayyitin niyata bil-lail. Tidak sah puasa yang tidak mentanamkan niatnya di malam hari. Tidak sah puasa. Coba boleh kami makan, boleh kami ambil lompong sagu, boleh kami mende-onde. Loh, di kesal motor kena lompong sagu dulu kan. Ngombiyo sekali dia. Ini intinya. Kena 20 tahun terakhir gue belum bio memangnya. Jadi saya sampai saat bio memangnya. Itu. Ini malah maju Yusuf sepausnya. Jadi kalau lupa niat tidak sah. Boleh makan, tidak boleh. Wajib menahan sampai terbenam matahari dan wajib mengganti di hari yang lain. Beko ada soal seperti itu beko. Wah, aku aneh wah. Wajib menahan sampai kecuali haidnya. Kalau haid itulah halangan syar'i. Boleh kita makan, boleh kita minum, tidak boleh apa-apa makan. Itu boleh haram. Tapi kalau makan di keluarga karena ada halangan, di masalah. Puasa tu banyak ada orang mengambil kue dan lama-lama itu. Mak awak selang yang makan puasa lah. Awas besok dah. Dia ada untuk kue sapi, membuat kue sapi dalam puasa. Kan setiap adab sudah apa ni? Selesai dibuka apa itu cetakan itu makanan itu. Boleh ya. Tidak boleh dipakai mana. Itu. Jadi boleh makan bagi yang haid, bagi yang lupa niat kau wajib menahan dan wajib mengganti di hari yang lain. Hati-hati Bu ya. Orang kalau dapat halangan bagi kaum ibu 5 hari lumpang di bulan puasa sehingga dula sibuk lah nak dapat mengqadha. Tiba lo puasa cilai bau, lah tiba lo puasa mengqadha. Apa hukumnya? Wajib mengganti dan bayar fidyah dan banyak istighfar. Fidyahnya barang 30.000 sehari. Makan awak sehari lah. 30.000 tu lah ketek sehari tu. 30.000. Biasa awak makan lama-lama lah keluar. Iko yang makan boleh sisi itu lagi. Di kalau boleh tawang. Itu nak main. Ya. Di mulai kacang. Itu nak boleh. Apa yang kita makan sehari-hari itu yang akan diberikan kepada orang fakir miskin. Itu yang pertama apa tadi ni? Apapun bahasa silakan. Malam hari ni itu. Sudah tarawih beko malam hari beko beliau ni. Hendak makan bulu balik beko agar-agar ada tu macam lopis lah, macam ragam lah bantu Nawak balik tadi besar kapal tadi. Makan balik boleh silakan. Dimasuk. Apa perlu lagi niat? Tak perlu lagi niat. Itu niat yang pertama tadi. Kemudian yang kedua, menahan dari segala yang membatalkan. Menahan dari segala yang membatalkan. Apa yang membatalkan? Makan sengaja. Makan sengaja nambatanya, tidak sengaja teruskan. Pijam beko. Yo lupa pertama tanya. Jadi makan itu pengelawak. Lado kutu lah. Sudah itu ayam yang loh, nasi yang loh. Pas sedang dikunyah, lampi aluminium boleh. Lapas terakhir kok, ambil terakhir. Takana luahan yang dimuncul. Jang minum. Tahan lebih kosan boleh silakan. Yang dimuncul itu luahkan
sekuat awak luahkan. Dan lampari adalah rezeki Allah. Dimasuk Nabi di hadis sahih, seorang laki-laki apa namanya? Umal makasih kiaju keras. Tak takkan ada leh makan pagi itu. Habis nasi, habis gandum, habis iko sudah malah ni lah minum bulu tu kan. Itu rezeki bana-bana ada. Kalau nanti tu lah mungkin ujian Allah tu. Mula serang padeh mana tu kan. Kalau terjadi seperti itu dia kini entah lah nak kata min mayir ya. Tak boleh lah. Luahkan saja. Tak boleh. Tapi kumu-kumu sekedar saja boleh ya. Tapi jangan sampai digalagak mana. Itu. Jadi laki-laki ini mengadu ke Nabi. Nabi sedih Madinah di masjid ya Rasulullah, halakat saumi, hancur ya Allah puasa tuaku hari ini, puasa pertamaku. Bawa itu makan mu tadi pagi ya Rasul. Amu orang kiajo ya Nabi, kiajo kareh ya Nabi. Melansir kurma ya Rasulullah. Mampanin kurma ya Rasulullah. Nak takana dia mau biasa mau makan pagi. Makan mu tadi sapue-pue lah minum susu takana. Nabi itu pegang tak senyum dikusu-kusu di Nabi bau laki-laki tadi. Alhamdulillah. Teruskan puasamu ya. Allah ingin kamu kasih rezeki pagi ini makan. Senyumlah pulang Makanya kalau awak dilupu-lupu nak boleh orang. Kalau nak ada beko suami awak beko nak makan, yo kajo kale dari singkuk nasi. Biarnya nak hatilah yang tahu tu dah. Nyo tahu, ibu tahu. Hati mana? Beko lah sudah makan bau kajuan. Inyo sah puasa ibu tak sah puasa. Inyo sah puasa ibu tak sah puasa. Angka itu juga bakal lebih gadang pahalo orang sembahyang di saf terakhir padusi dari pada pertama. Tapi banyak gereja ni ni telapak kaki gua baca ni Kalau nampak telapak kaki orang bu dari belakang wajib buat kecek kenyo bu ni yang telapak kaki nampak tadi. Tapi lah sudah sembahyang dulu. Kau sarang suci. Kau dipinggir kah? Ngasih kita dipinggir. Apalagi nyu orang terpandang dulu di musajid itu. Nyu pulau pun di musajid kah? Tambah dipinggir apa dah? Wah, kau dah tiga nyu. Tahu kamu dah daripada yang boleh. Okay. Jadi kalau ada seperti itu wajib disampaikan. Kalau nyu menerima, alhamdulillah. Kalau tidak, alhamdulillah. Kalau tidak ibu sampaikan karena takut mungkin, atau karena hal-hal lain, sembahyang ibu nan sah untuk inyo. Sembahyang tak sahnya untuk ibu. Itulah besar pahala yang di belakang. Bu, kalau sudah sembahyang sunai, caliak muka awak ke kawan awak, ada nak ambui? Jangan apa, ikut terkuang-kuang sensitif. Murah nampak yang ambui, tak sumbu ambui, dah sudah sembahyang, langsung tidak kacau, tak sumbu cie, ulang solat. Aurat terbuka. Tu teh nandak kasumaya imbu ajo. Apa tu kok? Contoh ya. Yo lama baju le pertama tu baba. Ah? Oh. Jamin kan lain. Jamin lain. Caca anak-anak lain. Nah, ada nampak nambi ambak Ambo kalau banyak ngecek kata apa sabi itu. Dengan apa salah? Itu salah sabi juga. Dosa di pesal juga. Ambo nak tahu nak dosa orang ini. Langsung aja apa kebiaya.
Labaik. Mau dengar nanti. Itu dicalik. Itu gunung uang Arab bu ya, uang Arab membau kacau spion apa? Kacau nak ketek bulik tu. Kacau bulik ketek boleh datang saku. Sudah sujud solat salam dicalik. Uang awak boleh dibawa kacau bulik tapi pai balik. Mencari badak, ada nak kambang nak. Maksud ada kambang berlepok ni. Nah ada gunung badak terbunuh hancur muka dia tu. Apa nak paling hancur bau dua lazimi bau dua. Setiap habis apa bau dua tu. Cuba cari besok dia tua awak. Ayo duduk tadi. Nah tu. Jadi tu. Jadi sampai lapis kau buat ini awak posornya. Itulah memang Faisal kau nak dia apa dia? Nah, jadi menahan dari makan sengaja. Jadi kalau makan tidak sengaja silakan. Ada siso gulai tanggi di gigi awak. Tawaso jam sabaleh, Bu. Lai tanggi itu ternyata ya. Ada dulu batal puasa. Kalau boleh ya, nak boleh di dulu. Kemudian atau ada penyakit batuk, dongkong, lah sampai menyambung kali dah dikinya memang dia. Astagfirullah, batal puasa. Uang Salemo, Indonesia atau profesor Salemo, kayaknya. Nggak akan mungkin orang berselema ya. Orang nambah salemo kalau ditarik salemo tadi taraso dijakut batal puasa. Ada orang kini membuang salemo dari mencuang itu ndak elok kayak gitu. Atau membuang batuak di salemo. Lai tanya, tak lai terena. Aku dah biasa lah. Amo mancang tadi siang panah, saya nelai. Batu itu yang membuang batu ke itu, menyambu lah mana. Itulah berhati-hati ya, Wak. Sebelum awak sembahyang tu batu amanah dulu. Kalau beko ada yang darurat seperti selemo bagai kalau melili itu bahaya deh, mahili. Bakal pandai awak, kalau awak sadion bungkui bagai. Kami laki-laki ko lai saku mungkin dengan padusi ko pun dapet lah. Asal jangan ditelan. Baca we kalau maludah sebelah kidal aja Nabi. Jangan maludah di muka. Jangan maludah di muka. Nah buliah kidal atau di tengah. Buliah itu ado sedang semayang teraso sini gandang lokan. Tinggal lokan itu sih. Gigi gadang lubang dong. Tinggal lubang payah ngelopeng ini keluar luahkan di antara kaki atau di sebelah kiri. Kalau beko ada berjamaah beko hati-hati, yang beko masuk dulu ke saku kawan. Kau dulu payah mana mengantingkan diri sendiri jo. Masuk. Jadi kawan. Beko nanti ada pertanyaan Bu ya. Beko ada nanti sesi pertanyaan. Sisi pertanyaan ya. Kemudian minum sengaja. Ada bau dua mengalir tiba pipi kenyam. Allah teh. Aduh ndak aduh. Itu batal wudu.
Batal puasa. Batal puasa. Ada orang menyang gulai puasa nak boleh tu dah. Kalau lah menyang gulai bagi makan lah gulai tu langsung. Di ludahan. Tapi hukumnya makruh ya. Tapi lebih baik janganlah kita menyang gulai. Keluar biasanya Tuhan kawan. Nak panah uang kuang galang menggulai di Ramadan. Pas tahu. Apa digulai pucuk kanci digulai lama jelok tukai. Abi kacangnya pangang lawak lama. Pokoknya pas-pas je. Nandak kau tambah tak gam deh. Tiba Allah. Jangan tambah lah tu. Dikinya beko sene iyo. Lama tahu ya. Mungkin dia ditanggil. Apa? Kalau mencium di bawah. Nah ada loh benar itu. Istilahnya mengurangkan pahala puasa. Menghirup bau-bau di bulan puasa kok mengurangi pahala puasa. Kau dapat di Jawa, tapi jangan ditutup kalau apa tu. Baik kepada si pampe ditutup ikut. Nak boleh aja Ustaz tu nak boleh ada. Itu nak boleh ada. Istilahnya itu jangan sengaja. Kalau tabaun ke itu pun nak bah. Beko kalau di bawah nembana budi itu seperti hukum merokok dia. Merokok tu kan masuk apa dia? Bisa batal puasa. Ya beko insya-Allah husnuzon saja sama Allah. Lama gulai insya-Allah lama gulai betul. Gulai diperbanyak lepas subuh ya. Membagi ke kawan-kawan awak. Kalau cekil awak bagi daging banyak kuah. Kuah daging kau. Kopi gulai kueh ni ya. Latte nak adu dua tambah gulai panggang mau kalau panggang tadi malam. Lama je kuah gulai itu nama kalau magia orang nak mungkin menolak. Jangan wak magiah mengharapkan imbalan dari orang. Tabau ni gulai orang. Di gulai tahu orang capek. Dia rimbang, dia apa? Dia bani. Apa? Idang bagian. Diantar ni capek. Tujuannya bahamak kan lagi ya. Kopi baru masak kopi Aku kaya, itu apa nama dagang tu pia? Ditunjuk atau kurang tu. Dulu ditungkuan. Ini dia kompor aja. Dulu tungkunya masih mami hampir dulu. Alhamdulillah ini dia kompor. Tapi ditungku tu lebih mantap. Yang masak ditungku daripada di kompor. Nasi lebih lama. Tanyalah nanti orang buat anak tungku. Menahan dari minum. Kemudian jangan awak masukkan sesuatu ke rongga yang terbuka. Masukkan menggigit telinga atau yang sejenis-jenis itulah. Tapi kalau bersuntik tidak batal puasa. Tapi bersuntik itu memasukkan sesuatu ke rongga yang tertutup. Kecuali hempus. Kalau hempus batal puasa. Orang kena ameh makan le, bila mau sakit pada kena hempus. Tegap juga dia sama kan. Tapi cairan yang mengandung makanan. Itu tak boleh. Atau mungkin dek dama mayah pajajo tu masukkan sesuatu ke pinggu itu batal puasa. Atau ada kancang batu masukkan sesuatu ke kubulnya itu batal puasa. Jadi kita berhati-hati. Itu nomor 3. Kemudian muntah sengaja nak boleh. Muntah sengaja. Di kau mencuak. Muntah masuk angin di pagi Ramadan. Di kau mencuak muntah batal puasa. Tapi kalau muntah sendiri, mungkin dek pai Padang mungkin oleh baju gayo. Mabuk di Pariaman. Muntahan itu nak batal puasa dah. Kecuali wanan seketek-seketek tu telan balik. Di luar mana. Kemudian membatalkan puasa gilo sabanta. Walaupun senini yang sabaleh mengenai nari tapi lagu.
batal puasa. Kemudian hubungan suami istri di siang puasa tak boleh. Atau bersentuhan dengan suami istri menyebabkan keluar mani, batal puasa. Kemudian 3 dikhususkan bagi perempuan, haid, nifas, wiladah. Kalau haid berarti batal puasa. Sajam lagi kalau pukul datang haid, batal puasa. Dan ganti di hari yang lain. Kecuali sembahyang bu ya. Kalau sembahyang tidak wajib diganti. Kalau padusi. Kalau laki-laki tetap ya, laki-laki tidak ada haid. Kalau ada laki-laki nak sembahyang berarti haid dulu. Jadi laki-laki ku nak ada hampun. Kalau padusi ku dek inyo luar biasa derajatnya, besar derajat ibu. Kami ku ada dek dari ibu. Nabi Muhammad ada dari siapa? Dari Aminah, Sayyidah Aminah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara ibadah palsu kita dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala.